phaa kodwa uThixo wethu yena yedwa sezulwini ukuthi bandigqibe ngento ethi xa unkohla akuthandi leyo hey wow uyakwenza chaza ukuthi le nto bawunondonga akadluli kuwe xa ezoya emntaneni wakho futhi naxa ezowuza kuwe akadluli kuye umntana wakho kodwa uvela ye kuwe ngoba akuthandi leyo iyakwenza baba ithi le nto akho namnye onoma ngaphambi kwakhe xa izawukwenza into yakhe silapha kweli xesha lelente Nkosi yam silapha kunjawunje kukho abantu bebezibeke phantsi nezambatho zabo iibhatyi zabo besithi kudala kusenziwa ipasika kunjawunje neenkonzo ezi zisondele epasikeni zisenziwa asibonanga nto kodwa ndizomkhumbuza ngento ethi owethu Thixo ingxaki yakhe uphezulu owethu Thixo bawunkohla uphezulu iofisi yakhe inye yeba siye kuye ngedolo sithandaze sicele kuye owethu Thixo Nkosi yam owethu Thixo amabamba akubhalwa egeyithini kuthiwa no job egeyithini kuye siyakuya silimele sinjalo sicele kuye sibhekise kuye zonke izinto ekumele uba sizibhekise kuye Thixo Nkosi yam owethu Thixo ngathi besikasile izolo sikasa namhlanje owethu Thixo hayi usemazulwini owethu Thixo akekho owethu Thixo Nkosi yam hey usemazulwini akuthandileyo uyakwenza baba akuthandileyo ithi le nto kule ndawo bekwe kuyo yamkela kukho umntana apha ekhaya okuthiwa nguyamkela kule ndawo bekwe kuyo yamkela andisazi sizathu ukuba usisi wayicinge ntoni okokuba makamthiye lo gama kodwa ndizawuqinisekisa into ethi namhlanje kusisi le nto le ibethethiwe yagqitywa ngamazulu okokuba sizoba lapha izwi lakhe linamandla ubumnyama baleke Nkosi yam ilizwi lakhe elo elasiphila imithi yaseLebanon. Wow! Moya oyingcwele. Sizama ukuthi bawunkohla ndilungiselela nje ndivula nje ifolo okokuba bathi abantu nxa beza kule mvuselelo bayiqonde okokuba bawunondonga owethu Thixo nokuba thina singakhangela sibone ingozi ezikubo nezinto bebezenza izolo but Nkosi yam ilihlo elingaphezulu lona alikhangelanga loo nto akukhangelanga loo nto wayenza ngabomi uThixo le nto okokuba makabeke abantu bakhe ezantsi emhlabeni yena azanyukele ngasentla ithi le nto bawunondonga masithobe thina aze yena ngokwakhe uThixo anyuke sizokwazi okokuba enze umsebenzi wakhe yabona ke kule ncwadi kuneendawo ezithi apha bekubekwa nezipho zakhona then zithelekiswe ke ngoku noThixo sithelekiswe noThixo sizama ukuthi ndivile into ethethwa ngoba unkohla besithi asinayo neoli asinayo neoli esinothi sigobise bawusetonani abantu bakholwa inyaniso bawusetonani abantu bakholwa kwizinto eziphathekayo nezibonwayo kodwa sizisenye into ngoku yabazalwane asiblame izinto ezenziwayo zinkonzo zethu but sizise enye into ethi uThixo kunengxaki wena ubusithi nayo ayisombuleki but ukhona uThixo umsombuli wezinto ndithetha uThixo mna umabamba lo uke waphakama wema waphakamisa isandla lazoli lwandle ngumntuni na olunyana
asizisanga nto zininzi, asinayo isilivele, kodwa sizawuthi kubo mabaphakame bahambe. Yani buyelani ezikonzweni zenu, ixesha lepasika eli. Hambani yani ezikonzweni zenu, futhi ze nifike nimkhonze uThixo. Ibe ngathi niyaqala ukumdumisa, ngoba uThixo wethu akekho apha usemazulwini. Yekelani mani ukuthi ndihlukunyezwe ngoba ubani enkonzweni andizukuya. Yiyoba kunyanzelekile ubani inyaniso yile yokuba ebengekho uThixo ngelaa Yini treasure walapha ekhaya. Hey, Nkosi yam. Vuma.